Chispita era un gatito pequeño, curioso y lleno de energía. Le encantaba mirar el mundo desde la ventana, imaginando qué aventuras la esperaban afuera. Esa mañana, algo diferente llamó su atención. Una mariposa de colores brillantes volaba lentamente frente a ella. Azul, amarillo, violeta. Chispita quedó completamente hipnotizada. Sin pensarlo dos veces, saltó del sillón para seguirla. La mariposa volaba suave, como si invitara a Chispita a jugar. Chispita corría, se detenía y volvía a correr, sin perderla de vista. Cada paso era una nueva emoción. De pronto, la mariposa se posó sobre una flor. Chispita se quedó quieto. Por primera vez, no quiso atraparla. Solo la observó, en silencio. La mariposa abrió sus alas una última vez y se elevó hacia el cielo. Chispita sintió algo nuevo, no tristeza, sino alegría. Chispita entendió que algunas cosas no llegan para quedarse, sino para enseñarnos a mirar el mundo con más calma y asombro. Y desde ese día, cada vez que ve una mariposa, Chispita sonríe. Si te gustó esta historia de Chispita, déjamelo en los comentarios y dale like al video. Hasta la próxima.